IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nangisayangkat iti 4H Club of the Philippines Batak Chapter Kadwana dagiti opisyales ken miyembro ti Federation of Volunteer Leaders Association of the Philippines iti Batak iti maysa a community outreach program para kadagiti persons deprived of liberty iti Bureau of Jail Management and Penology iti Batak District Jail. Second kani Mr. Florencio Laod, Region 1 President ti Volunteer Leaders Association of the Philippines, iti aktibidad ket nangited da kadagiti hygiene kits ang naglaon iti sabon, toothpaste kenda dumapay a personal necessities ang mausar digiti PDL iti inaldaw-aldaw. Dito kat may isang programa ngayon sa yang Kadagiti Forest Club of the Philippines, Batak Chapter, yung kasama digiti leaders tayo nga adda iti Federation of Volunteer Leaders Association of the Philippines na diti Batakot lang nga po. Dito kat may pa naitid kat mausar para kadagiti hygienic activity da sila masabon, toothpaste, kinda dumapay nga banag mabalik ng usarin tinaldaw-aldaw. Malagsid iti dayta Nangipaay met digiti volunteers iti simple a merienda akas iti aros kaldo tapno may pakita ti pananglagip ken panang suporta kadagiti PDL. To sponsor also simple snack or no nakasimple nga snack, but I think that we could may samot nga mabalin mga isagot kadakwada tamo tayo mo ito nagtipreso ya po sa nga dati adu ti adda nga mabalin ng merienda. And so we have thought of bringing food stuff kasla kumati may aros kaldo apo tapos kasta may paay kadagiti nga preso. Kabayatan na inayon ni Mr. Loud nga idi pa Disyembre kumaan na ipay dayto ya programa ng impanda iti National 4H Week Celebration manipod Mayo 11 aging ganap Mayo 17 tapno mairaman iti selebrasyon to organisasyon. Actually, hindi ko December dito yung nakita mi nga nagadungan mi dito NGOs tayo nga may mga ipapaiti kasi yung activity. So kung kunami, itaon tayo itong kinay National 4H Week from May 11 to 17, dito yung activity tayo kastakat mas napimpinta sa celebration tayo iti 4H Week tayo. So we have thought of having this community, the BGMP, na beneficiary dito yung programa. Kamaudyanan na inpaka muna pay aday ito yung programa ket paset ti panagtultuloy a panagserbi iti komunidad ken panangipay iti tulong kadagiti agkasapulan. Para iti IFM News, Idol Rain Santos Tatak, IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.